Ndiyavuya uba silapha singurhulumente sisebenzisana neenkokheli ezikuthutho iteksi uba makubekho uxolo, makuyeke udutyulwana kwiprovinsi, ngoba loo nto ibeka emngciphekisweni ushishini lweeteksi ngokunokwalo nabahlali, abakhweli ngokubanzi. Le ndlela izoba lula ngoba uxolo luneentshaba, luneentshaba ezingaphakathi, luneentshaba ezingaphandle. Sivene ke kuba izinto ezinamakhwiniba ngokwendlela abasebenza ngazo ngokwerenki, usukela kule veki izayo bazawubonisana bazixoxe zonke, kwaye akho sizathu into yobana xa kukho into engavanwa ngayo makutsalwe imipu, ayizusombulwe, makuziwe etafileni xa kukho into ekungavanwa ngazo. Enkosi kakhulu. Zomphanda upresident ka-Border Alliance apha kwi-Eastern Cape. Alliance lena iqale phaa eMthatha, le ibangele ide yafikelela into yobana sizoba lapha sizosayina le agreement ngamalungu webranch ka-Alliance apha eMthatha, esilwa nawakwaNceba, engaboni ngasonye nawakwaNceba, kude kube khona abantu ke abafayo. Yathi ke loo nto leyo kuba apha sinaso isivumelwano esasenzayo into yoba mawungafi mntu apha kwi-taxi industry, mayibe luxolo. Sadibana ke neenkokheli saxoxa, kwakho iinkokheli ke nazo ezingalithandiyo into yokubana kungabikho xolo ephondweni, ngakumbi ukuba ugeyila noba uyintsa osezibhasini, ba-initiate ke into yokubana masidibane kwakhiwe olu xolo. Njengoba namhlanje ke ngoku size apha sizokusayina le peace accord, siyivuyela kakhulu ke loo nto. Sinethemba, sithethile nee-members zethu macala into yokubane into yobulalana mayiphele, izixhobo mazibekwe phantsi. Apha into esizoyisebenza apha, sizosebenza sisebhizinesini, asikho kwimfazwe, so mazibekwe phantsi. Ndiyavuya uba silapha singurhulumente sisebenzisana neenkokheli ezikwithutho iteksi uba makubekho uxolo, makuyeke udutyulwana kwiprovinsi, ngoba loo nto ibeka emngciphekisweni ushishini lweeteksi ngokunokwalo nabahlali, abakhweli ngokubanzi. Le ndlela izuba lula ke ngoba uxolo luneentshaba, luneentshaba ezingaphakathi, luneentshaba ezingaphandle. Sivene ke kuba izinto ezingamakhwiniba ngokwendlela abasebenza ngazo ngokwerenki, usukela kule veki izayo bazawubonisana bazixoxe zonto, kwaye akho sizathu into yobana xa kukho into engavanwa ngayo makutsalwe imipu, ayizusombulwe, makuziwe etafileni xa kukho into ekungavanwa ngazo. Enkosi kakhulu.